Urabizi we, nyamba uzifise, raba rero, raba umbwira akantu. Ziranotse no mwiwese. Izo nizo mba We ntugire ikibazo. Izo nizo. Kandi we nakubwiye ko irari ryawe rizokwica. Niwe mugore ugira uzane? Uyu n'umugore wanje. Oya, ahubwo nanje ngira ndakubaze, chéri, none uwo niwe so wawe uja kunyereka kwera? Garuka ubuzima buryohe, ubu buzima buryohe kamba. Ndagufashe avya kabiri nike, reka ntubike. None we nibiki wewe? Shira ngaha. Ati wewe watanguye kuduza rero izuru. Uhora wiba amahera papa ngo niyo twayivye. Niwe mama muyiba nyene, niwe kwa ayanje. Ayo bakwihewe. Ni ayanje. Zana. Have, none wewe nibiki? Zana. Have, reka. Zana. Kura uburofa ngaha, Pablo, jiwe ndagukubita buryo Twumvikane. Twumvikana, twumvikana ibiki wewe? Mbese ayo wivye papa? Ayo namwivye rero je n'amafaranga nikorereye mu kiyeri. Wewe watanze ukiyede kangahe wewe? None wewe urampariza none ku mafaranga yanje? Umviriza. Have wa muhungu. Umviriza, tumvikane. Reka wa muhungu. Reka ndahutware gahoro. Uriko urakora mu mutwe, je ndi mukuru wawe, kandi mwe musigaye mwubaka ku bwana bwo muri 2020 kombi. Uyu tumvikane, utampayemwo 20 000 ndabivuga. 20 000, ndaguha 20,000 jewe sindeza. Sawa, nanje papa nene rindiraze ce ndabimubwira. Ubimubwira we nkande we? None we birakuraba? Nese ayo wamwivye ga birandaba, none ration iva he? Mva iruhande. Sindahava. Kandi hanyuma uza kwava neza we ngaha ndagusambuje urushi. Ehe, ko zake. Nere nkaka, reka wa muhungu we, jesi ntunyice. Oh my God, reka aha no gukubita uruntu umuhungu. Oya, reka suko. Tumva impande, nkura umuntu iruhande. Ntayuma nigiye. Ngene gahumura nabi. Ntayuma, ntayuma. Ntayo ndaguha. Nigiye. Genda nyonga umufutu ugenda. Ivyo vy'ubusuma bamwagiriza kuva baho. Wihenda uvuga ikintu na kimwe. Ntarigera yiba na rimwe. Reka gufina peti uko urabira ngo fyoto. Reka ndamubwira, ndabimubwira. Umviriza abantu gatanga hano, manze ndakubwire we, umviriza kwanza ikintu rero gihari, sibyo? Nukuri je ntabeshe, aya mafaranga nawe nivye papa. Eba urabona nta n'ikirakangurira nime ko wambara ibisandari nk'ivyo, wewe nta n'ikintu yigera kugurira. Umviriza ari ikintu gihari, niyo ndakuwita 3000. Vyonyene? Vyonyene. Aho nabimubwiye. Oya, reka. Wenda kumota kwanjye nabyumva, je n'utuma bitatu njubi mu 100,000. None urugo rufundurutse. Mvuye hano byose nabyumvise, byo nabimagaze ngaha. Zana amafaranga ngaha, utaduha 10,000 turi babiri, nawe utwara 10, nanjye ndabivuga. Oya, kandi 10,000 byose nobaha. Nawe ushaka kuyaga. Reka mwebwe muri batoya banje. Iyo turi batoya bawe wese bisugura. Muri mubiki ngaho ko ngoma numva bundi rwangu? Nta na kimwe papa. Naka nama twari twibereye munyedu ko turaganira. Njyane nje nshaka ngaha ahanya mu rw'iwanyu. Oya, n'amahoro n'umutekano kweri. Amahoro kwere, nta bintu turimwo bibi. Eh, n'amahoro. Erishu, nzanira agatebe gahaza tuganire gato, ndagukeneye. Naje mzehe. Shira. We uri no mu gupfa, rega eho ubwanwa basha wagiye icara. Teka. Vyakararamutse, icara nako. Kandi abana bubu ntandera mukigira unyarura je nica icazwa hasi, icazwa hasi. Papa, nawe ibintu vyo kuzurankubita je kandi ndi umuntu nka papa, je uramenya ndi imfura yawe. Imfura? Bakubwiye ko imfura ari itagira indero? Urambabuye. Hakuno kusura ubwo bw'izo ntamatama kugira ucugira inzobe neza. Aha nanjye ntumbwira kuri muzenga hano gusekura umutwe kakomena ivyo bizuru. Uvuze ngo uvuze ngo? Nta na kimwe muzehe, wewe mbwira ico wampamagariye, unkure induru mu matwi, ureke ko ivyo bitutsi mengo nivyo bakurambere bakuraze. Umviriza rero, turi umwaka wa 2024. Oya, twawuvuyemo, tubigeze muri 2025. Nari nibagiye kubera ashaje, turi muri 2025. Umwaka wa 2024 wari inzu uhera nabonye n'agakumi kaza kukuraba ngaha. Burya urafise umukobwa mukunda? Oya. Nta n'uwo mubesha? Jewe izo ngegera ntazo nkeneye. Iko narahombeje, kandi urashobora gusanga wowe udashuka, urashobora gusanga udahagara. Muze kandi urashira isoni, urashira isoni ibyo bintu turambwira. Isoni n'izimodoka. Shaka ubona ko ntabona mama nobivuze. Guhera uyu munsi ndakubwiye, rondera agakumi muteretana, nubwo koba kaguhenda. Oya rero. Uriko uravuga ngo iki? Je ntawe nzozana, je ndaruzana urwo rukobwa, ndarukoze iki? Zana umugore, zana umugore, rungura uzana umugore azokubyarira ibwana. Oya rero, je ntuzamaca mu bintu nanjye ntashaka. None ibyo bikore nirabizana ngaha ngo rongora rongora, je nduca ndabagaburira iki jewe? Eh, ntiworonka ibyo bagaburira. Wewe ipfa ugende kwanjye. Ipfe. Wewe ipfa gende. Jewe nanje nabonye uzanye umugore. Sinzopfa. Je mbwira ikintu jewe basi uzompa, hama ndakuzanira iryo gori. Gusa ndazi ubuzehe bw'iki gihe burakunda kugira irari, nokwita nakaje mukeza usanga. Kugira irari ry'umutemu, ubutemu bw'ubu bwambara impenereza kwibyo kera kuri bantuze ni kuri ba bajya ba Christophe Matete twa turirimba za Samantha, njyewe bara Ese muzehe wari upfuye, ariko wowe ukagenda tukagushingura wewe. Nabuzane umugore. Uretse reka nkurira ata n'ingumu ufise. Nabuzane umugore, nubwo yoba ari kimuga ndamubone cyacitse amaguru yose, nubwo coba kigendera ku kaguru kamwe atana amaboko abiri kigira. Sha muzehe. Mugabo nkabona ari umugore wazanye. Muzehe, umviriza rero twumvikane. Muzehe, umviriza rero twumvikane, sibyo? Yego. We nabyumvise ibyo umuhogora usarara usubira usaragurika wabira uja hejuru. Leta ari ikintu gihari uriko urambwira ngo ndongore nzane umugore, ngo niyo coba ari kimuga ndakizane ngaha mu nzu ndayikinjize. Yego. Icyambere kimwe, urampa inzu nje nzomushiramo. Ntugire ikibazo. Amezi 3 yose tuzomaca uko turarya ni wowe uzongaburira n'umugore wanje. Muzokwirisha. Nzokwirisha nanjye, nawe nzozana rero. Nta kibazo, nzoguha icyo ushaka. Sa uzo sawa rero, reka kurinda guhogora, sibyo? Kandi reka nanjye ndanakunze. Wabibyanywa uko bingana. Nanjye ndanakunze. Reka uri suguru. Oya haha, oya. Uri suguru. Muze, kandi urashyira isoni iyo wamuka. Tuvugane byinshi ngo turandirane. Rondera agakobwa ugashire mu mago ukapeza, ariko ntuzane bwa bukobwa bwonze nk'imikubuzo. Ndaba wangu ninjye nameze fresh. Afise ibisusu. Afise taye kirundende. Nubwo ndamuravye nzoguma mega. Muze, wumvise rero icyo kintu, muze, nje nzoca nakwica. Urya muri make. Nzogusange je wenenye ku mugore wanje, zurabe ngene ndakusambura mw'iyo misaya. Umenye. Nje nzozana umugore nawe ngo habe gutangura ko bimwe nariko ndakubwira by'amarari rero by'ubutama bw'iki gihe. Bamumaso, bamumaso. Muze, banza ubwige twumvikanye. Wowe nushaka ko nzozana umugore, reka nzomuzane, kazosanga we wamwemenyeko ayo manu nze nzoca ndayaga. Ni fuso nzoba nenenye. Hari impamvu itumye nza kugucura, hari impamvu nemeye kwikosora, hari amakosa wahora umbarira, uno munsi nemeye. Bana, iyo hoteli nayo baranaryosha n'inkoko. Yegose. Sa urazi rero barabinoza kabisa. Jewe urazi ikintu canryoheye ngaho muri ivyo vyose? Ni karya kantu twanyweye, karya kavinyu. Urya muvinyu sinzi ahantu bawengeye. Burya wakenze nyene ni sawa. Yakenze neza kweri. Yego, baza mugabo mane zirya nazo zaho ndakeze. Reka, rero naziraba ibintu mu mubiri nyene bitanguye kuza bihagwa kunyica. Ahubwo uzi n'inkoko. None mane umwaka wa 2024 waheze, uswinjiye muri 2025, dukora iki, dukora iki? Nanje nari mbonye umukobwa arahaciye ngaha. Uyu. Hajya mbe waruvuze ngo iki? Nimvuze ati niko twinjiye muri 2025 mane baratugokora. Muri 2025 rero iki kintu kigiye kuhaba si ikindi, si Zana ivyiyumviro. Ishwi reka mu mutwe ndi nk'idebe none 2025, none si ukurya utumari, none hariho ibindi. Abantu muritera Umvize. agateka. Mubwira kandi je hari umutwe maze iminsi niyumvira. Nyaba. Mane turongore. Turongora, reka turanakuze, je ndanakuze, ndafise n'ubwanwa jewe. Nanje reka singo mvuze burya nkambaye inkoko. Nawe watanguye gukura, gusa nawe nyene urakuze, burya nawe nyene ngaho uraba nk'idemu ukayimwinjizamwo neza. Ntangorane kwera. Urazi rero n'ikintu gihari, je namuzeyi yari amaze iminsi aguma bimbwira ngo rongora, rongora, ariko ngo washaje 2024 utarongoye na 2025 ninde yinjira? Nanje ikintu gihari, guhera uno munsi nyene birampiga idemu. Wewe reka duhige imari, unyece dutangura dukwakwanya. Reka ngaha mu gisagara ca Ngozi imari ziruzuye, sibyo? Ni nyinshi. Ni nyinshi n'umuyoro zigenda zirasesekara mw'ibarabara. Ahubwo rero dukoreshe umwanya. Dukoresha umwanya we ko narindira ngaha niko nayibura, reka. Tube turicaye ngaho ujyanye n'ahantu heza. Tucyumvira niraciza zirizana. Wereke icyo ndakwemerera nuko wa muri rofa misi yose ndakuyabwenge. Wereke turindirire ngaha, imari z'ingozi ziguma ziyangaza, turazinoba. It was at this moment that he knew. Sinamenye yuko uko tapaje haririmba nopfa mushikanje, ibintu mu mubiri bigenda bivuye mu kirori yagwaye, ibintu byose mu mubiri byaye. Mufasha wanje ngarukira tuba ku rugo, tuba ku rugo, yeah, tuba ku rugo. Hari byinshi binyagira muca nce nigeze nkora, kuko indero y'ibibondo itangwa n'ababyeyi bose ari bo papa na mama. Narabyirengagije ya ndero yo kuziko ko ari yari nkenerwa, nkataha mu isi. Mwe nibiki none mwamihimbira imwe ko muguma muntangatanga? Mwe nibiki? Mufise ingorane nyabaki? Muhungu, mubwire. Wewe. Wewe niwe mubwirana nese, wowe wavuze ko ushaka kurongora. Jewe hajya nibyo wari wavuze. Naye mushaka kurongora muca muza kurongora jewe? Wewe nyine we twabonye ari sawa. Oya, jewe nta mugabo Wakwaje nkeneye. ningoga Nani jewe. nimureke kuguma murangora. Ndamurenganya. Muhungu, nawe gabanya amajambo. Wakwaje ningoga. Ati twumvikanye jewe, urumva sister rero, mbeho hajya uri sister? Ndi sister nyene. Okay, ikintu rero gihari si ikintu, urumva? Ndakumva. Ino 2025 jewe ntiyotangura je ntarongoye. None muri 2025 muca mushaka kurongora jewe? Mwamihimbira imwe nimumve nyuma kandi mumbise nirenganire, burya jewe ndiko ndihuta. Oya, banza wumvirize neza. Nimureke kungora. Utanguye kudusuzugura, twe turi abasore bameze fresh. Nkamwe mwamihimbira imwe, nta mafaranga, nta kintu na kimwe mufise iki? Ndakoresheje Nkaba umwanya kaje ndamurengana. Umuntu atukana nk'uko wewe umurenga ukana he? Mbese nigira jewe Banza ndafise iyo wumvirize. ndiko ndaja. Tekana, banza wumvirize sha. Rero abakobwa b'ingozi mwaragiye ngaho muragira amanyama ngo nimushaka ko tubarongora. 2025 turayibinjiza mu mwaka mwaka. Ubu rero murabona yuko jewe 2025 nkeneye kuja kubaka. Erega wewe ndumva igituma uriko uragira amanyama kano gahungu kubera gasa nabi. Oya. Niko wagaye muhungu, Umviriza sister. Oya, wegenda nta sister gasitugwa n'iminsi. Ibya sister ni mu nkuru inyuma, jewe sindabakeneye. Banza wumvirize, urazi rero we rero ntitwakubonye numva ndakunzeku, ndagukunze. Wewe nyene? Reka kundaba none nkuko ah. Genda kuraba kandi simba nkeneye ingegera ziza ziraza imbere yanjye. Je mwari mubona yuko tudakwiranye. Cha bugufi sister. We wanambyina. Ca bugufi mwene data eza kwambika inde ibukura. jewe nambare, je nambaye ikanzu. Wambaye ikanzu kandi wewe uranirata reka neza. Ebet ndishima nyene. Ah mani. Aha je no kurongora umukobwa ntufina. Oya, je sindongorwa Wewe n'imihimbiri. kushaka gukoresha umwanya. Wewe. Reka nigire ba. Wewe genda ndamuseka. Nimugende n'uyu muhimbiri uragenda, rega je uranza imbere. Oya ye, je sinkunda imihimbiri nkawe. Erega je ntumbone bangahe ingozi, papa wanje niziranotse. Zono kazoreka. Nukuri jewe ziranotse. Abana bafise ikashi ndabazi. Nanje nazifise n'ukuri ziranotse no mwiwese. Izo nizo mba We ntugire ikibazo. Izo nizo mba nshaka. Rero ikintu gihari, Yego. je papa yari yambwiye turabonera umuhungu urakuze, sibyo? 2024 iraheze utarongoye, kandi papa aranashaje rega, vuba arashobora gupfa ntazanye umukazana. Nakaze Aho gusa rero ni sawa. Ziranotse urazi. Ah. Hama rero N'agakama ndabizi. arambwira ati nukuri 2025 itangurane nawe warongoye. Yego. Nanjye navuga ati muzehe, nukuri ngomba kuzana inkumi ndayimwinjize mw'ino nzu yawe. Eha, Urumva? ni sawa. Nawe ngire ndakubona uratambuka urazunda, navuga ati Bikira Mariya mawe yo. Nabibona nawe. Rero Yego. wewe umviriza, we nukuri ngomba kukurongora, wabyemeye? Nabyemeye, mugabo rero umviriza nanjye ndakubwira. Unkoze. Ubanze unjane mw'ihoteli, mbanze ndya akanyama keza. Ikibazo ikihe je no? N'agafanta rega nyene nanjye ubanze untagatise. Je notuma niba ku bwawe. Wego shanje. Ewe. Umva rero. Urabona? Aba rero. Tugende mw'ihoteli none ndakurabira. Emwe, ndakwikundira wewe, turagenda nta ngorane. Tambuka gatoya akantu banze nirabira. Yego, nukuri raba. Yururururu. Hoshi ngende kukumodifya. Ngaha ni muhira rero. Wahabonye? Hasa neza nukuri basha. Hameze neza fresh. N'ibiyo. We ngaha rero. Ugiye kubaho neza, burya ngaha ari mu nzu kwa muzehe. Ahubwo reka mpamagare muzehe. Banze ndamukwereke. Murabe ye. Ni muzehe basha Nanjye ndaryohewe. wipegeme. Ye muzehe. Muze. Nindagira sinurira urugi. We muzehe, ngwa hano. Burazibenye nakubatseko. Umvise rero ingorane y'ubuzehe buza bwidoga. Niko bameza abazehe, baragoye. Vuga buke buke abantu. Erishu, ni wewe? Ni jewe muzehe. Yego mwana wawe. Urakabona ushitse. Yego ndi muzehe. Washaje mugabo basha. Ushagira iki? Vuba cyane wurapfa. Tagenda kuri kwa ngore namuzanye nguyu. Ari. Nguyu. Raba. Nguyu. Uyu ni papa. Wamubonye? Ni demu nziza. Ewana ifise taille nyine ongereze. Kasongo yeye mombali nanga Kasongo, mbona wewe songa libala ubo yeye. Muzehe, we wabonye rero ko utanguye kugirira, kandi we nari nakubwiye ati we ninizanira umugore uzoca utangura kubwira kuranga gutwa ufyeta indimi. None. Uyu niwe mugore ugira uza, uyu niwe mu chéri wanje. Oya, none chéri, nawe ndakubaze, none we niwe se wawe wari kurambwira kugira uze kureba? Uyu ni papa wanje, nubwo ntubone ashaje ngo yaha ngo yiki. Raba hino, iyi nzu kugushiramwo. Iyi nzu ndayibona, mugabo naho ndayibona, oya. Wewe nukuri keza. Oya, so wawe nawe oyaye. Muzehe we, none we nibiki? Jewe nagutumye kureja umuntu kuzana umugore ataho muhuriye. None uduhuriye he, ko je twahuriye nawe haje mwibarabara udufusete n'udutaye twiza, jeje namutereka. None muzehe we niwamwenza n'umugore? Ikirundi kiroroshe kuvuga, kigoye gutahura. Baza wumvirize, wabwiye ati we genda urongore, urakuze, urashaje, raba 2024 rero haje utarongoye na 2025 irinjiyemo ngo rongora. Ucumbwira ati ninazana n'ikimuga nzotume ndakizana, mugabo ndongore. None je namuzi, kandi kino si n'ikimuga, ni umuntu ameze fresh sana. Wagifuwe, uyu ni nyakuwawe. Uwo ni mama wanje. None se jewe ndabigenze gute, ko nanje nari nagukunze? Raba, twararanye, nanteye n'inda, none ndaja hehe? Kuraraba hehe? Wavuze gute? Muzehe, baza wumvirize, muzehe, muzehe, muzehe arapfuye, muzehe, umvirize. It was at this moment that he knew. Muzehe arapfuye, muzehe, umviriza, guma hamwe. Waravumwe. Muzehe. Wewe uravumwe, wararanye n'umwana wawe. Muzehe, ubanza wumvirize, muzehe, muzehe, kandi aragorana. None wewe ni mama wanje wewe. Je ndi nyoko, narakubyaye, ca ndaguta, ndagusigura uruyoya, none undabira ibi bintu so wawe yankoreye, ndabira. None wewe Ndabira izi ngorane yankwegeye. Wewe nyene nza kukoresha, we ntiwari kumbwira kuri mama wanje, sinirirwe ndakoresha. Kandi ntarinda kuzi nanje. Mana yanjye, byako mbona amagorwa nk'aya nari gucunanizira. Muzehe, banza wumvirize, muzehe, guma hamwe, tubanze twumvikane. None mama, je tuvugane ukuri, ubu je twararanye ku gitanda kimwe. Umutima. Shaka uve nawe nyene, wewe nyene kuko wabimbwiye hakiri kare. Mama, je nyene je ndakubaza ikibazo kimwe, none wewe nyene twabigize? Twarabigize, kandi wagiriye ku ntera Ubu ninda. twagiye mu gitanda, jewe ndafyondagura ibihere, ndakubizagura, canke ndaguteye inda, jewe uri mama. Jewe ndagowe, mana yanjye, ubu nyene nzogenda gupimisha inda mvuge ngo nayitewe n'umwana wanje, sinzoba nambaye ibara kwera. Wowe uryamana na nyoko wawe, nubu ubibona nyoko wawe ko muba musa. None papa, dusanga utije ko nirabura iyo, urabona ko uno mama umbe ni mama. Urirabura, usa n'amakara, mugabo nyoko wawe murasa. Chéri we, lako mama, we urumva we ngo turasa, je ndirabura. None nawe ikintu gihe uca wambara utuntu twiza dutuma duhabuka, na twe nari nzi kora gakumi. Erega mwana, nategerezwa kwambara neza, nishire ku mwanya kugira ngo nanje ndabe ko ndo nk'uwundi mugabo. None koso gashaya. Urugwari rwaguhemukiye, muzehe nawe. Hemukirwa n'isi wakuzimuwe. Uyu ntubibona yuko twambaye n'amarorasa? Raba neza, n'utwo turori yambaye n'ijana tumuguriye muri ameri na saswasani. Muzehe, ntutangwe kuzana iswingi, muzehe. Yari. Muzehe, ntuzane iswingi ngaha imbere yanje ngaha, je no gusekura, je ngenda gutera inda mama wanje, sibyo? Ntazi ko ari mama. Ahubwo ndago. None muzehe, je bino bintu dushobora bigira gute? Je ngira mvukane n'urwana, nongere mbe na se wiwe. Ugira umugore n'ubwanyabuka murakora nyoko. Guhamagara gutwara amaze kuvana n'umwana wawe yanteye inda, wumva bizoca bigenda gute? Muzehe, mviriza, nije ndamwizaniye ibintu Mama. vy'amaherisho. Yesu, hagarara. N'ubundi namaze kubigira. Hagarara. Oya, naho mpagarara, reka mpfe. Rabino. Mugabo. Rabino. None gashandabi. Yo. Nanjye naramerewe. Umwana yakoze ku byase, umwana yakoze ku byase. Wanteye n'inda. Muzehe, utanguye gukora. Kumviriza, nakubwiye, uyu ni nyoko. Ni mama. Ahubwo wakoze neza kuba wamunzaniye mu gihe inyuma y'imyaka 40 nari naramubuze. Mama yiki, genda mu gitwajya ku gitanda, ubu urantegurira, ndaje dukora akanyu. Muzehe, kugira gake. Umuhungu wawe ndamuhevye, none gashangire. Muzehe, utanguye kugira iki aje no gukubita inzayibiri. Keba nayo. Keba nayo we. Maboko na mususu na ngae, ukirudia tena kuchezesha kiuno ya baba yako, Urakatena kwiwe. Takuua mtoto wewe. Sikiliza biti huko. Muzehe, uragiye kumugira se nizanira umugore nyene, muzehe, cyo usanga ari mama wanje, wuca umujyana mu cyumba kumwihereranya. Hii duniya ni ikibazo gikomeye cyane.